أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه في الدارين. آمين. Bareng-bareng silaq. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. القاعدة التاسعة والثلاثون. Raos atau bahas satu napi saq tiang ngatur mangkin niki, judul pengajian kaidah saq ke-39 leq kitab Al-Asybah wan Nazair karangan Imam Jalaluddin As-Sayuti rahimahullah. Perlu gati yaq tewikanang dalam kaidah niki, ojok ite pade selapuq lantaran sanget sin berkaitan ojok kehidupan saq leq sekitar pelungguh tiang ataupun dalam lingkungan, dalam keluargaan saq araq. ما لا يقبل التبعيض فاختيار بعضه كاختيار كله، وإسقاط بعضه كإسقاط كله. Niki insyaallah dimengerti pasti lah. Sesuatu saq ndeq bau tebelah, ndeqn bau tebagi, ndeqn bau tepeleng, ndeqn bau terincek. Nggih. Ape jaq juaq saq ndeq bau terincek, ndeq bau tebelah, ndeq bau tepecah, maka lamun seboten saq ndeq bau tepeleng seno bin seboten sepeleng. Barang saq ndeq bau tebiris, mun sebut kene sebiris. Barang saq ndeq bau tepecah, mun kene sebagian. Inget, memilih sebagian, seleweng, sepeleng, sekediq, serincik, maka hukumnya adalah sok maken kene selapuqan. Kembeqn? Barang ndeq bau teleweng, mun sebut kene seleweng. Barang saq ndeq bau teleweng, ndeqn bau tebelah, ndeqn bau terincik, ndeqn bau tepeleng, maka lamun pileq sepeleng, setoweq, serincik, sebagian, كاختيار كله, sok maken pileq utuh bolat. وإسقاط كله. Maaf, إسقاط بعضه. Ande naq kene tinggalang adeq serincik, seleweng, sepeleng, sebilah, sebagian, maka كإسقاط كله. Sok maken besuruq atau tinggalang selapuqan seutuhnya. Mbe tan bekadu jamaah? Ini baru mulai ngaji, wah tak tedem. Sai-sai ngantok, perhatiang. Tiang ngenem kupi niatang. Sajaku ngenem kupi jok jamaah saq ngantok. Alhamdulillah, araq idap banget. Niki. Inget kalimat saq baruq nggih. Kalimat saq baruq niki, hukum kaedah saq ke-39 niki, sesuatu ape jaq juaq saq ndin bau tepelang, mukene maendeng sepelang. Atau dendeq bengen sepelang, dendeq bengen. Atau ndin bau teleweng. Lamun kene kebeng seleweng. Atau dendeq bengen seleweng. Ndin bau terincik. Nggih. Sekediq. Serincik. Berbeda serincik, deket dalam serincik. Nggih. Ape jaq juaq saq ndin bau tepelang teleweng terincik, mulamun ngeraos kene sepelang seleweng serincik. Sebagian unin ngeraos, maka sok maken ngeraos seno terekeng penuh. Taun bekadu niki adalah leq menyangkut masalah hukum talak. Hukum talak. Andin araq dengan mame, yek seang sepelang talak. Kujeraqang kamu seperempat talak. Kujeraqang kamu seleweng talak. Wah jelas, talak niki ndin bau teleweng, ndin bau tepelang, ndin bau tepotong, ndin bau terincik. Maka lamun kene seleweng, sebiris, sekediq, ape jaq ongkat, tetep jatuhnya bolet, entan terekeng ongkat saq kene sepelang kembe talak seno, ndin bau teleweng, ndin bau terincik. Pedas niki. Lamun araq timanen bacu, en bejoraq, nggih. Ape jage ben salaq angen, sopoq dengan mame, kujeraqang kamu sepelang talak. Kujeraqang kamu seperempat talak. Tetep lantaran talak niki ndin bau tepelang, ndin bau terincik, lamun pileq kene sepelang setoweq, nggih, sebiris dan lain sebagainya, maka terekeng utuh bolet talak niki. Anden kene yek talakem sekeq sepelang. Yek talakem due sepelang. Due seperempat. Nggih? Jelas, saq due seno bolet, seperempat seno ada pengeromboq, jadi telu jatuh. Yek talakem due seperempat. Kemben? Wah jelas lamun sebut berarti lebih leq due, berarti telu jari. Yek seang aneh. Tiang talak sekeq setenge. Sekeq seperempat tuh aneh, aneh. Gedek lalo di sini ne. Ape jage pun gedek lalo, pun sebut kene sepelang. Aneh ke. Kemben, saq jelas, talak seno, ndin bau tepelang, ndin bau teleweng, ndin bau tebiris, ndin bau kene talakem seleweng, talakem sebiris dan lain sebagainya, tetep utuh nie, utuh dan terekeng, yaitu terekeng talak penuh. Nggih, talak utuh. Talak sopoq, timan kene sepelang. Sekeq sepelang, berarti sekeq seno utuh, sepelang seno utuh lagi, sama dengan due. Nggih. Due seperempat, telu jari. Nggih. Niki bau sing pahamang, jemaah? Inget jamaah, araq telu, telu kelueq talak dengan niki telu nggih. Ada sebut kene 30. Bisa paling lueq. Lamun kene talak 30, talak telu. Talak 90, ya talak telu. Nggih. Sin saq napen beli piaq kelompok sampi, beli sampi jari korban lemaq kajian pituq, talak pituq aneh ngene. Pituq sama dengan telu. Niki. Niki kembe maraq baruq nin bau tepelang. Nggih. Mu kebetulan jamaah. Pacu kedek. Pacu atau bekedek, dalam artian bejoraq. Nggih. Ie pade hukum lamun ngeraos, kan kene anu bejoraq, ndaraq bun joraqan kalimat talak niki. Nggih. Yen bejoraq-joraq, kan sampun tiang matur leq pengajian saq wah liwat. Nggih. Kenyeken nape ran? Senine nimpan sampi. Kenyeken timpanang sampi senine. Seang masalah salaq sopoq, salaq sopoq mek seang wane. Ni seang sampi senine no bakat. Ni. Ak jeram salaq sopoq. Kan sampun leq pengajian saq wah liwat, nggih. Baik. Ndak juluq. Piran taun jatuh talak dengan? Selamen sopoq dengan mame saq akil balig atas pilihan sendiri ndeqn tepaksa. Nggih. Maka tetep sah talak. Ini tepaksa dengan mame beseang bejeraq, nggih ini. Ini tepaksa tetancem. Mendeq jerang senine mendeq mati melemaq. Misalnya. Misal kayak deke. Pokokn saq tancem, mengancam keselamatan diri atau dowe karaqan, nggih. Laguq saq ngancem niki paut neq ngancem, nggih. Saq ngancem niki ongkat dong bedowe, nggih. Ndeqn tao lampaq tanpa tongkat. Mutu balen, tao nani mem ndeq mateq, ndeq seang senine jaq mateq. Gue tao nye mateq lekaq doang, ndeqn tao dengan niki. Misal kayak niki, nggih. Saq pantes paut mampu ya sesuai maraq ancaman tan agawe. Ndeqn saq ongkat doang. Saq kire-kire ancaman niki ande neq gaweqn tao atau bau neq gaweq ancaman niki. Ndeqn sekedar ongkat doang. Sopoq dengan mame yang talak seninen langsung atau sepait tongkat. Timan jaq lengan dengan nine nyempait, lengan telepon nyempait, lengan video nyempait, sempaitan niki sah talak. Badeqang senine, unin kene ipar saq nine. Kene ku talak ie, ku jeraqang ie. Nyempait niki, nggih. Saq njatuhang bukan nyempait-ne. Karena kodeq laguq nyempait masih, entan saq kene seang senine, talak senine niki ben jatuh. Nggih. Ikrar saq kene badeqang senine sepait ongkat, nggih, sepait ongkat lengan sopoq dengan, sepait ongkat badeqang kene waqtaq jeraqang, waqtaq seang talak sopoq. Nggih. Ndeqn terpengaruh isiq sai lengan nyempait. Ande ndeq sampeang, berembe? Ketiman jaq ndeq ibadah, nuan ikrar kene talak seninen. Nggih. Timan jaq ndeq tebadaq langsung karing sebulan, karing 2 bulan, dah becerite, lupaq becerite, tetep piran jaq kene nyempait niki, ie tan jatuh talak. Tekapik jamaah. Ndeqn terpengaruh isiq sai lengan nyempait. Apakah saq jauq sempaitan niki mame atau nine? Apakah bun sampeang langsung atau piran jaq sampeangan dengan saq nerimaq niki, saq nerimaq sempaitan, piran jaq mele sampeang, wah, nggih. Nin masalah. Laguq taon terekeang jatuh idah pertama adalah leq piran jaq nyempait, ndeqn piran jaq sampai sempaitan. Niki kira-kira masalah talak saq araq. Talak niki terjadi hampir selapuq jamaah. Hukum syarak saq araq, nggih. Iniqn makruh, iniqn sunat, iniqn haram, nggih. Dengan seang talak epin balik. Tergantung dari ruen keadaanne. Lamun ndaraq alasan, nggih. Ndeq araq alasan, pokokn dateng angen saya pendaq mele lainan, maka lamun ndeq alasan syar'iyah, tekenen makruh dengan talak epin balik talak senine. Atau Anin wah barengin bejulu, hingga sembarengin ampun talak senine. Ndaraq alasan, nggih. Araq kalen sunat. Sunat hukum, maaf, dalam artian ndeqn makruh, ndeq tepersuruq niki. Lamun araq dengan mame yaq talak seninen, adin talaken dengan saq talak seninen dalam keadaan suci, nggih, mun ndeqn wah barengin. Nggih, bukan talak sunat, ndeqn mauq pahale, ndeq. Maksudne adalah saq ndeq tebalaq, ndeq tesiliq pada mun tadar. Nggih. Saq ndeqn temeriq, yaitu telaksaneang leq waktun saq dalam keadaan suci, mun ndeqn wah barengin senine. Itu saq talak sunni, ini kan talak saq mule solah, bagus, bukan berarti talak sunat. Mana salah paham, sunat talak senine limin suci, ndeq. Taon saq teharamang atau talak bid'ah, nggih. Saq teharamang, saq talak seninen dalam keadaan haid. Kecuali lamun talak tebus. Senine ndaq bau nandek. Lamun belakuq dengan nine kene aneh, pokok seang, kebeng bangket 5 hektar no, misal. Atau kebeng montor ti aneh, pokok seang nani. Timan jaq kenyeken haid, ndeqn haram hukum lamun sifat talak iwad. Talak saq bedowe tebusan. Talak tebus. Laguq dengan nine lamun nebus jaq bodo laloq mendinde. Ape taoq bodon? Rekeng ngutangan be mame selapuq. Pire bulan ndeq tebeng belanje, pire taun ndeq tebeng beras, pire kali ndeq tebeliang tangkong, gugat leq pengadilan. Nie jaq nebus payu. Bini, lamun muah ndaraq bun harap miaq ndaraq idap anget manget leq semame, ngelapor bae. Ne saq balu doang ngecek gaji tibilang Kemis. Wi araq dengan ketuan tiang. Abah, niki sopoq dengan nine, 6 bulan ndeqn uah terunguq semamaq. Mbe jegelin pelai ngelamang, semamaq makan-makan, nelpon kene. Aneh, memilih seang jarang kepeng 25 juta. Em kembe bongoh dengan kene. Gugat nuah. Laporang juk hakim, 6 bulan, itung pire jatah beras, pire pakaian rumah tebeng, pire ajin empaq rarit, kandoq jangan bilang jelo. Itungang. Goyo naq pain nebus hakim yaq pisah. Nggih. Maaf jamaah. Lueqn kadang kala dengan mame ndeqn sadar bahwa Saq aran dengan nine seno titipan Allah Taala. Bayangkan, engkah kanggo yaq bekelampan lamun ndeq rede semamen. Inaqan sakit, amaq bapaqan mate pun lamun tebalaq semamen, ndeqn kanggo pelai berari. Ni anggo lalo. Musuh mele-mele kena makin niki. Samutang kita kezaliman dengan mame, maaf, nggih. Ndeq kapun ningkaq basa-basi leq pelungguh sami maaf ini. Hampir rata-rata lah dengan mame ndaraq mampu yaq bayah kewajiban, tunaiang kewajiban ojok epen baleq. Tuan Guru berembe, kurang lebih padet. Saq mule, lamun tepiaqan kupi, pire ongkos dengan piaq kupi? Lamun tepiaqan penyampah, pire upaq dengan piaq penyampah? Wah, mupaq ne pendeq? Hah? Tepupuqang tangkung, pire ongkos laundry per kilo? Nggih? Trikaang malik, pire ongkos? Lamun ongkos laundry sekilo 10.000 misal. Pire ongkos laundry ya, Pak? Aja mana? Pire? Sekilo. Sekeq tangkung atau sekilo? Lime iye mopoq dateng rikaq. 10.000 aja deh, eh? 5.000? 5.000 ada sekilo. Laguq saq tepopoq niki hambal. Bilang jelo pire kilo? Mempopoqang semamam, itungang. Semeni utang kene. Ketagihan. Maaf, kata Haji Rafi'i, termasuk pelinggih, padet masih niki, tiang masih menung. Rata-rata niki. Zalim juk epen baleq, paran diriq tao laloq je tao mame. Paran diriq dengan mame tao laloq juk seninen. Bet aku jangan nek dah juluq. Ndeqn wajib dengan nine pongkeang semamen. Maunin base kasar, ndeqn wajib dengan nine yaq empan-impan semamen, ndeq. Saq ngempan-ngimpan adalah saq mame impan senine. Terimaq mecak doang. Mule ja. Kare maq kretek, base Bodak. Kare maq kelor doang. Ie molah. Ie molah santai gati dengan nine non kene aku terimaq kawin semamen, kewajiban semamen. Ikilah saq paling sering telaleang leq zaman makin niki. Tebilin juk Malaysia, tekirimang kepeng, tebeng 300.000. Kanak doang ni semanggi satu 300.000 dah. Sebulan. 500, gue 500 malik buat anak keluit. Menang perase je tau mame kadang kala. Laguq rue-ruen jemaah bini rate-raten si pinate timbang ke balu. Mu Allah Ta'ala ngandike, perhatian niki. "La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradim minkum." Engkah bae pade rampas yaq demak due karaq batur. Kepeng menang sai jaq juaq dengan care batil, care sai onyaq. Kecuali saq araq upaqan dengan care berupaq araq nilai tambahnya, dait an taradin pade rede. Saq enget, senugaq dengan nine ndeq tebeng hak, maka jari utang dengan mame, lamun ndeq redeang lemaq, yang tetuntut siq Allah Taala dengan mame niki. Astagfirullahalazim. Jamaah laki, hei laki. Ie pun kediq ngaji jamaah laki, ndaq bari protes. Tetep tebele dengan nine jago ni. Dendeq bait hak dengan lain atau bait barang dengan lain secara batil. Nggih. Kecuali saq araq ruen nilai tambahan. Tijarah, berusaha saq araq bati macam-macam niki wah. Kedue, an taradin, saq pade saling rede. Bini. Lamun jeleng rare semamaqde, jatah bilang bulan adalah 750 gram beras, nggih, kali 30. Pire jari? 22,5 kilo beras. 22,5 kilo beras bilang bulan. Lamun araq ruen pemetan, begaq ruen usahen, sekilo setengah, sekilo berarti 45 jelo, apa, 45 kilo dalam sebulan. Mesaq dan ndeqman anak niki. Nggih. Ndeqman anak. Jatah dengan nine, engkembe jaq juaq terserah. Sekilo setengah, 2 mud. Sekilo setengah, lebih kurang, nggih. Sekilo setengah sejelo kali 30 sama dengan 45 kilo sebulan. Setahun pire? Ya Allah. Hah? Pire jari? Setahun sama dengan 5 kintal 40 kilo. Lah, 5 kintal setahun. Mukaye baik bilang jelo, ngendeng beras kinaq dengan niki. Musemelal pade notok, dia tahu mame. Kalah-kalah manok. Niki. Maaf jamaah. Nggih. Musemelal malik ya bejorak-jorak kediq-kediq ya siang senine telak senine. Astagfirullahalazim. Jamaah laki. Istighfar jamaah laki. Astagfirullahalazim. Memparan diri kena lalu niki. Niki baru beras doang. Minyak goreng dait empaq rarit. Lamun mampu. Ya Allah, kaye dengan nine. Mati-matin sekelaq siaq. Minyak goreng mahal. Bilang jelo jamaah. Pire lamun care dengan Arab, idealnya sekalin bekelor niki, nggih. Dengan Arab ke niki. 400 gram. Berarti setengah kilo orang sekediq. Nah, berarti ajin empat rait doang seketiwan. Wah, tebeng bini. Belaku seang, wah. Tagiang. Gugat. Makin niki musim nyet. Nggih. Mulai nyet. Wajib ente beliang jaket. Kelambi anget, takung anget. Lamun menu, ape kewajiban dengan nine? Kewajiban dengan nine taat patiq semamen, terutame leq masalah saq sopoq. Laguq lamun besuruq saq baruq, ndeq wajib taat, jamaah. Nggih. Pihak penyampah, ndeq ke. Side penyampah belian. Insyaallah, niman laiq teseang. Taat dalam arti, dendeqn bae yaq sugul bale, lamun ndeqman mauq ijin leq semamaq. Timan jaq inaqn sakit, amaqn sakit, inaqn mate pun, lamun ndeq tiang semamaq ndeq kanggo. Misal, ndeq kanggo sugul bale tanpa izin saya. Sintan telepon semamaqn, boyaq semamaqn, ndeq naraq, mun inaqn wah ninggal, ndeq kanggo sugul lawang, dende. Enggak, enggak niki. Dait piran jaq belakuq sebenoq nu, ndeq kanggo nolak. Enggak tao ade ne. Kenyeke mongkaq tu pawon, mun bas, en kotong nasiq belakuq beng. Enggak ni anggo tolaq. Nggih. Nikilah ruen tadah ketimpangan, maaf jamaah ndeq rin saluan jamaah bini, jamaah ngaji nggih. Tiang bekendang niki, ya Allah, ya Rabbi. Yaq belakuq kupi doang, sediah tang ngelidung ngeraos tiang. Macem paling tang ngeliut ongkat tiang. Mutang puh anak tiang. Nikilah. Araq dagang kupi tu dua, gitu, pada ngajak kita. Halo, pesenan belian, ni mah kepeng. Tapi antang kupi tang periak. Ane ngene ndeq kanggo balaq, ndeq kanggo paksa. Nggih. Nah, tantang kene ben balik tang, lamun ape saq bum gawe, timaq saq ndeq bayar, inget, aden jari sedekah kamu ojok aku, niatang sedekah dengan toaq ojok. Niki, tantang aja. Mu ape lagi jemaah bini ke periak kita zaman laeq, lalu boyaq sumur, unjal laiq, ujar ember, sinaq mandiq semame kesombong-sombong gitu mame. Sabun, sampo, ataupun aiq saq sinaq mandiq, kewajiban dengan mame mete. Em kembe peligi lalu ndai. Nggih. Nine ulaq dengan nine lalu ndai boyaq aiq, nggih. Saq mame lalu boyaq. Oh, jari dengan nine terimaq beres, terimaq molah doang ni balik. Muq saq taoq sawat dunie leq Lombok niki sampun tiang gitaq jamaah. Jamaah bini saq jari inaqan siq sopoq dengan mame. Mentoaqan siq sopoq dengan nine. Lueqn gati saq maksaq menantun, paksaq menantun, ukur ruen kepasun nie juk menantun. Dendeq, salah jamaah. Nggih. Ini suruq anaken seang seninaqan, seang menantu. Gara-gara din genem nyapu bilang lemaq. Din wajib nyapu. Saq nyapu semamaq. Lemin kotor kutang, melepasangan. Pepuang, kadang-kadang. Lamun ndeq tao mele mopoq, laundry. Bayang din. Ni bayah. Nggih. Sama niki. Saka silaq kering laki kering sekali, jamaah laki rate-rate. Hak dengan nine ite tesedoen siq Allah Taala. Kewajiban ite mame, yaq menunaikan hak-hak mereka, baik menyangkut masalah nafkah zahirnya, ape taoq takaqan, bale langgaqan, serte ape saq benda araq dalem balen niki adalah hak dengan nine, muq kewajiban dengan mame. Muq apabile yaq ndeq tunai hak siq dengan mame, maka jari utang dengan mame kau leq jok senine. Muq semelem leq mbe sopoq dengan mame, yaq lakoq tebusan atau iwad talak tebus, memilih semeni jaq, memilih beng semeni jaq. Nah, niki jamaah samian, ini ngasih, nggih. Et barang-barang istighfar doang jari uwat nie, kemben, tetu pelinggih sami mungkin ngalah laguq ini ngasih, memudi menantu, dendeq bae menang perase jamaah. Nggih. Dendeq jajah menantu, bedose nanakem saq jari semamen sopoq dengan nie niki. Telatan ures kelemaq, menantu ape? Mulai terus eleq awal. Eleq mulai ndeq keluar dulu. Nin sekediq dengan nine saq jari mentoaq suruq anaken sayangang menantu. Sai menontan kelampan te istighfar ini ngasih. Araq bedoeng te bodak nike sebut aran nggih. Niki jaq lemen wah merariq anaken lemen seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, sediahan pete akar saq jelaq bebalu anaken malik. Malik kene merariq. Jeken olasan kali kene jari balu. Nauzubillah min zalik. Baik. Kembali. Idza qala anti taliqun nisfa talqatin. Sepelang talak. Anden juluq. Ndeq kena sepelang talak. Setoweq awakem kujeraq. Nggih. Setoweq awak kujeraq. Maka jatuhnya awaken saq utuh tetalak, bagi talak sopoq jatuh. Ndin terimaq awak niki bau tepelang silaq. Ndin bau tetoweq, ndin bau tebait sebagian. Kutalak otak bi. Kujerang otak bi. Coba pelang otak dengan peloh tenut. Au ba'daki. Nggih. Taliqun. Sepelang awakem muktalak. Empung pikangem setoweq kutalak kujeraq. Utuh awak nie jatuh sekeq talak. Kemben? Kaidah saq baruq, talak seno nin bau tetoweq, nin bau terincik. Nggih. Termasuk awak manusie nin bau tebait sepelang, nin bau tebait setoweq. Ila jamaah. Endeng imam setoweq maeh kebe montor tie, saya milih dah. Dengan care hukum Islam, jamaah, lamun araq dengan mati, maaf, araq dengan nyematiq, nyematiq seno due macem, jamaah. Saq gumane matiq dengan atau ndin sediah matiq dengan. Misal, saq sediah niki ya gumane bunuh dengan macem care lah, nggih. Saq sengaje, saq gumane. Saq ndeq gumane, kenyeken nyopir mun lamper dengan. Make duan tekisos. Nggih. Make duan tekisos. Saq gumane nyematiq ataupun dengan saq ndin sediah nyematiq. Nah, care hukum kisos niki, jamaah senamian, ahli waris, ahli waris ye nentuang apakah yen tekisos atau temaapang. Andin lime anaken. Nggih. Lime anaken dengan saq mati niki. Andin masih kodeq araq anak yatim, tetantih juluq jangken akil balig anak saq yatim niki, baruq ente ketuan. Ye maapang atau ente kisos bae. Misal, berbeda pendapat. Telu kene kisos, due kene maapang. Maka jatuhnya burung ente kisos temaapang selapuq. Niki, nggih. Niki tan begaduh hukum saq baruq, kembeq nin bau tebagi, nin bau tepeleng awak manusie sopoq-sopoq. Hadirin jamaah senamian, apik-apik, nggih. Araq dalem sopoq hukum, la yazidul ba'du alal kulli illa fi mas'alatin wahidah. Araq tan terupe hukum saq sekediq sepeleng mahalan isiq saq utuh. Baruq saq utuh nin bau tepeleng, nggih. Makin niki hukum saq kene ie nyalah sekediq, nggih. Laguq mahalan isiq sepeleng. Maaf, mahalan isiq utuh. Mahalan isiq utuh. Araq hukum dalam Islam disebut aran hukum zihar. Zihar seno adalah hukum saq menyangkut masalah ongkat unin dengan mame. Nggih. Ongkat unin dengan mame, sebut aran zihar. Zihar niki adalah entan idap rasen dengan mame saq bun anggep seninen wah nyet, ndaraq rase, ndaraq idap, ndaraq kemaiq, ndaraq manget malik. Nggih. Ie pade idap bungkak. Bahasa Timur apa bungkak? Bongkor. Ie pade idap bungkak bongkor, malah idap bungkak bongkor inaq. Zihar ente paran. Zahar seno artinya bungkak. Lamun dade sadr. Jadi zihar dengan saq padeang bungkak bongkor punggung inaqn dait punggung seninaqn. Nggih. Nah, Aden juluq ndeqne kene bungkak. Nggih. Ape ongkat? Sekeneq bime idap sekeneq inaqku. Maaf hukum nggih. Karo ngeleq. Ie pade idap sekenoqne maraq sekenoq inaqne. Nggih. Nah, barang sebagian bin sebut bungkak doang, inget, ndin kanggo barengin epen bale. Selame ndiqman bayah kifarat, haramen kintur, apalagi niaq tunggang tegar epen bale nggih. Niki. Lamun ndiqman bayah kifarat, uni seno, ie mahalan isiq talak utuh jamaah. Ampun kanggo adin bayah kifarat julu. Pertame, harus boyaq panjak yan merdeka. Beda dait panjak makin daraq. Daraq panjak makin. Kedue, lamun ndiqman ndait panjak, fa illam yajid fasiyamu syahraini mutatabi'ain. Wajib adin sugulang, maaf, adin puase 2 bulan beturut-turut. Sopoq dengan mame niki. Selame ndiqman bayah saq baruq, ndin kanggo yaq goret seninen malik. Leq unin saq pehinaq seninen. Mun padeang seninen dait idap inaqn. Inget jamaah. Hal niki, kalimat zihar sin saq pada umumnya saq tetunggang dengan leq bongkor tan tetunggang. Barang ape jaq juaq nggih selainne. Maka kalimat sekene, ie pade idap bungkak bongkor punggung maraq idap bungkak inaq, alias ie pade idap tunggang kamu maraq idap dengan tunggang inaq. Nggih, ie kene niki. Ya, pula sebagian ulama malik sekene, termasuk ie pade idap sekeneq bi maraq inaq. Nggih. Kemben, sin saq pade idap rase mun padean wah nyet sin idap senine mantan saq nyet idap leq dengan toaq jamaq-jamaq ndaraq nafsu sama sekali. Wah telang gairah nafsu. Penghinaan niki, ongkat niki, konsekuensinya ataupun akibat saq tanggung adalah wajib bayah kifarat julu ampun kanggo barengan seninen malik. Merdekaang panjak. Nggih. Ndeq juluq. Anden wah saq meno, limin mauq cerite ben ketuan tuan guru meni okat sekali waktu mauq tau-tau. Adeq saq ndeq payu bae kiparat, akseang bae. Inget. Wan sekene, ie pade idap bungkak maraq inaq. Ngoneq juluq. Jeken sedot rokoq maraq niki. Alasan dengan ngerokok. Wan saq inggas sedot rokoq, ben ngupi. Malik ngenem maiq poteq. Demak tisu. Aneh borong kaq pade amaq seang wah. Jatuh talak nape ndeq? Ndin bau. Kembe? Taun bau pindah hukum zihar ojok talak apabile ndin araq jarak. Pade idap bungkak dait inaq. Pade idap bungkak bongkor punggung maraq idap inaq. Laguq aneh, akseang wah. Lamun ndaraq lalang, jatuh talak, borong kiparat. Lamun belalang siq ngerokok. Aneh menurut akseang wah. Borong jatuh talak, tetep hukum zihar berlaku pada ini. Nggih. Ampun kanggo apabile bayah kifarat. Nusi, inget jamaah. Hal niki saq perlu barang-barang inget adalah semangin Allah Taala sekene. Ittaqullah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Wa idza qultum fa'dilu, mun pade ngeraos adil-adil gamaq. Raos gamaq jagaq silaq. Raos jagaq. Uni ongkat sit kenaq, uni ongkat sit lengeq. Uni ongkat sit solah, uni ongkat sit lengeq. Uni ongkat sit kenaq, uni ongkat sit salaq. Bayangkan jamaah. Level derajat tingkatan daripada uni ongkat raos seno bun karinahang siq Allah Taala kene, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida." Ai gamaq dengan saq beriman. Takut gamaq, bertakwalah kepada Allah. Mula mengeraos, wa qulu. Mun pade beruni, mun pade bebase, mun berujar, berkata, ngomong, inget, qaulan sadida, uni raos omongan, ujaran, ucapan yang betul-betul lendek tedaraos. Astagfirullahalazim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Berembe-rembe kejahat tau kafir. Berembe-rembe kemacel dengan kafir. Dengan saq musyrik. Laguq lamun wah kene, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Uni ongkat saq niki, apus kelengean saq berpuluh-puluh taun lengeq, salaq, berembe kejahat niki. Teterima sebagai seorang muslim dengan Islam. Kasih laq jamaah. Timaq wah mati dengan Islam, bih pegawean. Selame masih kafir, limin wah ngeraos kene, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Nol dose saq wah liwat bejulu. No pengaruh raos. Silaq. Apik-apik jamaah. Nggih. Jagaq gamaq uni ongkat raos. Dengan mame, Mbe jage taoq bale, ndeq ketaon gubuk gempeng Dese Dasan. Lamun wah kene, aku terimaq kawin nie, mas kawin bangket 50 hektar misal. Segi bade bangket 50 hektar ndaraq. Atau ku terima nikahnya dengan mahar yang disebutkan, mahar tersebut. Jari. Unin saq kene ku terimaq, aku terimaq kawin nie, seketika jamaah. Nie paling berkuase njuk dengan nine. Ite juk dengan toaq, timan jaq amaq mesaq. Ndeqm kanggo pengitan aurat. Nggih. Basen ulama, kuleq njuk senine juk semame, semame juk senine, maka la aurata lahuma. Tidak ada batasan aurat eleq dengan nine, kuleq njuk semame juga semame, kuleq njuk dengan nine. Tanpa batas aurat. Nurun zahir doang mana meno. Gara-gara aku terimaq kawin. Ongkat wali kena aku kawin kamu kance anak, aku terimaq kawin anak, wah. Nggih. Kemolah. Kekontek kalimat muq tehapus ruen ke hubungan saq jaoq liwah pengitan bejulu, mun ie paling berhak tau mame dengan mame kuleq njuk senine. Silaq. Ongkat niki. Ongkat. Baruq dengan kafir kene asyhadu an la ilaha illallah. Basen Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad, "An-nutqu bisyahadataini i'tubirat li sihhatil imani mimman qal," pokon ngeraos dengan waktu masyarakat. Wah. Terekeng sah keimanan wan terekeng manusia beriman. Ongkat doang. Kebalikan. Dengan Islam, salaq ongkatan. Dendeq kene ku pindah agama jalaq ku Islam. Apik-apik jamaah. Berupate. Nggih. Berupate kene bani ku jari kafir bani. Bani kafir. Bani kafir ndeq kuah. Kafir seketika jamaah. Nggih. Sugul uni ongkat sekene, ndeq sekene care base Melayu kene bani berong, bani macem, nggih. Tetu dua meni, bani kafir ndeq kuah uni. Kembeq, dendeq ni jake kene tegas maraq baruq. Yen bekerantik, bekeranak dengan kalimat syartiyah, kalimat saq bersyarat, kene sekire meni, lamun ku ngene, gen ku kafir, maka wah terekeng kafir seketika. Nauzubillah min. Sakaq dendeq bae jamaah. Ya terlintas leq ati anget masalah kekafiran niki. Rembak-rembak, Allahumma inna na'udzubika minasyakki wasyirki wasyiqaq wan nifaq wa su'il akhlaq. Mudah-mudahan sediq bae jake terjerumus ke kemusyrikan maq sabab niki, jamaah. Niki. Ongkat uni sit solah, uni sit lenge. Silaq. Lueq gati contoh jamaah saq sangat mengikat ongkat niki. Sopoq dengan, misal mamiq roh. Tuan, basen. Ya kebeng bangket tie hibah wane. Timaq ndeq kene nggih. Wah jari hak tiang kan jari hak nie. Pindah hak seketika. Nggih. Pokok ndeq nolaq tiang, base ongkat sopoq dengan saq ken pekending barangan, haramen tulakang malik, in bau tulak gara-gara ongkat saq kene wah pekendingang barang. En bangket, en sampi. Ah, kebeng wah. Ah, burung meno, ndaraq aran burung. Taon kanggo burung pengebeng hibah seno, lamun lekan amaq bapaq atau inaq ojok anak jari. Sopoq dengan tebagi bangket siq dengan toaq, kubeng bangket tie wah. Ni jari kamu, ni jari kamu. Tiba-tiba Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, wah, rubah nama sertifikat. Burung kabeng, wajib tulak, kanggon tulak. Lamun amaq, kanggon burungan hibah. Lamun dengan lain, zakat jamaah. Maaf, aneh, tutul raos teh niki. Sai jaq juaq bedowe kebun bangket, dowe karaq, dowe bande, adeqm saq wikanang bahwa araq hukum dalam agama Islam tersebut aran hibah. Hibah seno lebih kurang pekending, pengendingan, nggih. Ite pekending dowe karaq, yang hibah. Entan saq pekending beng barang tertentu tersebut aran hibah. Mirip-mirip maraq hadiah laguq atau beden. Hibah seno adalah uni ongkat dengan saq masih idup, nggih. Saq pekending atau beng dengan lain dowe karaq. Saran tiang, harapan tiang, adeq ndeq besual kanak. Maaf, katuan Haji Mali atau Pak Mamiroh, bisa Haji Muzakir, dan Haji Mawardi, dan lingsir-lingsir toaq-toaq niki. Lamun ngeraos bebase kejeke masih idup, hukum waris mengatakan, lamun nine setenge mauq, mame mauq due, nine mauq sopoq. Mame mauq empat, nine mauq due. Setenge daripada mame. Lamun masih idup tame base kene, bangket bedoem 10 are. Misal, nggih. Anak bijem lime, telu nine, due mame. Saq 10 are te, padem due are, due are kibang. Niki berarti sangat siq mulie, sangat solah kenyekem saq masih idup. Tetep hukum nie lemaq bangket nu wan taq tegelang di masing-masing timan jaq. Lamun care hukum, ampun tebait tehukumang dengan hukum waris apabila nin wah tehibahang masih saq idup. Lamun wah tehibahang masih saq idup, maka nin perlu araq warisan malik. Nin perlu tebagi waris malik. Cume, apik. Lueqn kadang-kadang dengan toaq sekedar ongkat doang, ndin piaqang surat. Akhirn lemaq lemen kediqan mauq saq mame, pade desaq nine, lalon menggugat, maka hukum waris telah berlaku. Padahal hibah niki adalah kesempatan dengan toaq amaq atau inaq, yaq jap anak jarin, dowe karaq bagiq kenyekem saq masih idup. Adeq ndendeq lemaq yaq pade berlaku hukum waris. Andai maq pelebihan saq pacuan ruen kamu, lueqan mauq nike kanggo ni nyari masalah. Nggih, entah sunatan, lamun bau jaq adil-adil, entat bagi. Kata adil niki maraq baruq, tekenem adil, andai nie aneh mengkumpulang bijem saq lime misal. Tetu kamu timan mame laguq, ye ruen adiq pemetaqan tie. Seakan-akan tebeng lueqan, seakan toaqan kediqan, dan lain sebagainya, hak penuh side pade yaq pekendeng dowe karaq. Tunas. Bagi jamaah saq bedowe kebun bangket, masih idup toaq bagiin. Araq kale laun bedowe manak nine bije nine, usahe ndeq araq semame jeleng. Nggih. Mula mun care hukum waris, setenge leq saq mame mauq, masih idup toaq bagiin, padeangan, kanggo. Lebihan saq nine, nin jari masalah. Itulah hikmah tujuan daripada hukum hibah. Maksud Allah Taala, araqang hukum hibah, adin saq molah, bun serioqang diriq side dengan toaq, berembe ruen keadaan anak jari, kan bede-bede ruen kelampan. Nggih. Saq bagus, niki solah usahe, saq niki kurang usahe, masih diidup. Lamun dah ninggal lemaq, hukum warislah yang berlaku, wah keruan bagian nie, kesimpulan nie, niniq pade hak nine dait mame. Timan jaq jelang rare nine niki, timan jaq sugih berembe kesugihan kaye raye saq mame, tetep due sopoq bandingan mame dait nine. Lamun wah ninggal, mun masih idup, balik ayat kanggo nin masalah. Peras niki? Niki lueq insan ndin sadar, mumpang hibah pengendeng jamaq-jamaq. Tujuan maksud ni adalah kesempatan. Yaq pesolah kelampan anak jarin, yaq bagiin adin sesuai gamaq ruen pengitaq penyerioq idap rasen dengan toaq ojok anak bijen mesaq. Walaupun niki te, andin macem-macem anak, bijem lemaq lat kanggo kene burung kabeh dia nin masalah. Niki. Beras ya, Maq? Daripada lemaq saling gugat ndeq keruan tadah. Araq kalen saq paling toaq doang nguasai mesaqan. Kebun pangket ni doang tegel mu adiq-adiq ndeq bani ngeraos nine-nine. Lueqn jaken mati meno kelampan. Sambil kasihan dengan nine dendeq gamaq. Ye kanggo andai naq pelebih. Saq nine mauq due, saq mame mauq sopoq, saq nine mauq selapuqn, saq niambang ndeq mauq. Nin masalah lamun hibah sipaten. Nggih. Cuma kurang bagus lamun ndeq adil. Nggih. Kan lawan ngeraos anak selapuq. Terus tolong nggih. Adin seaman anak jari ndan besual besiaq lemaq. Ongkat bapak uni raos dengan niki sekene. Ongkat saq pekindingang due karaqan ojok dengan lain tesebut aran hibah bi ghairi iwadin, tanpa ada imbal balik, tanpa ada kontribusi, maka tejatuh tang, tegubang aran hibah. Hibah. Maksud hikmah Allah Ta'ala satu di antaranya adalah adin saq tao bejap. Lamun kire-kire araq bije anakan saq nyakit laloq ruen, an pelebih leq dunie muq baraq semeton-meton. Ni kamu aneh, periak daq pegawean di araq kaki, kakaq adiq, nin masalah. Nggih.